Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, пурнӑҫ шайне ӳстереҫҫӗ. Паян Раҫҫейре ӑслӑлӑх кунӗ. Машинӑра пепке. Чӑваш Енре хӑрушлӑхсӑр ачалӑх акци пырать. Республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илсе тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче «Баланс» нейростуди хута каймалла. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен социаллӑ тӳлевсем пысӑкланаҫҫӗ. Ҫакӑ камсене пырса тивет-ха? Тӗрев укҫи мӗн чухлӗ пулать? Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Чӑваш Енре 120 ытла ӗҫ ветеранӗ пурӑнать. Ача усрава илекен ҫемьесем те пин ытла. Тыл ӗҫченӗсем 480 шутланаҫҫӗ. Вӗсене паракан пулӑшу укҫи ӳсмелле. Тыл ӗҫченӗсем, ӗҫ ветеранӗсем, реабилитациленнисем тата ытти те. Индексаци республика шайӗнчи тӑхӑр тӗреве пырса тивет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырури хушупа килӗшӳллӗн республикӑри бюджетран уйӑракан социаллӑ тӳлевсене индексацилеме йышӑннӑ. Регион шайӗнче тӳлекен социаллӑ пулӑшу тӳлевне индексаци ӳсӗмне шута илсе 142 пин тӳлеве тивӗҫтерекен ҫын туйса илме пултарӗ. Тӳлевсене ӳстерме республика бюджетӗнчен 90 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле индексаци республика бюджетӗнчен уйӑракан тӑхӑр социаллӑ пулӑшу тӳлевне пырса тивет. Социаллӑ тӳлевсене ӳстерни халӑх пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май парать. Чӑваш Ен строительство тытӑмӗнче симӗс технологисемпе усӑ курассипе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫак кӑтартупа регионти ҫуртсене ҫут ҫанталӑк сиен кӳмесӗр ҫӗклеме тӑрӑшнипе палӑртать. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр строительствин аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи журналистсем валли йӗркеленӗ онлайн-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнчи тӗл пулӑва Дом пӑнчӑ РФ институт ирттерчӗ. Унта пухӑннисем ҫурт-йӗр строительствине аталантарма пулӑшакан тӗп механизмсене палӑртрӗҫ, 2022 ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тишкерчӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫуртсен 93 процентне эскроу счетсемпе усӑ курса ҫӗклеҫҫӗ. Ҫакнашкал мел ҫурт лартакан организаципе ӑна туянакансен хушшинчи килӗшӗве хӑрушсӑр йӗркелеме пулӑшать. Хӑш-пӗр регионсем ҫак ҫӗнӗлӗхе алла илеҫҫӗ ҫеҫ-ха. Чӑваш Енре, Тутарстанра, Мари Эл, Мордва, Удмурт республикисенче вара 100 проценчӗпех эскроу механизмӗпе усӑ курнине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре ҫулсерен усал шыҫӑпа 4 пине яхӑн чирлекенсене тупса палӑртаҫҫӗ. 2022 ҫулта малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫак амакпа аптӑранӑ 400 ытла ҫынна шута илнӗ. Нумайӑшне малтанхи тапхӑрта тупнӑ. Чире вӑхӑтра асӑрхани ӑна шала кайма май паман. Мӗнле чир паллисем пулсан онколог патне каймалла, тӳлевсӗр тӗрӗслев мӗнле тухмалла? Тӗплӗнрех Елизавета Цветкова каласа парать. Арҫынсем ытларах чухне ӳпке ракӗпе, хӗрарӑмсем кӑкӑр шыҫҫипе аптӑраҫҫӗ. Онкологи чирӗсенчен иккӗмӗш вырӑнта ӳт-тир ҫинчи шыҫӑ. Пирӗн онкологи чирӗсене малтанхи вӑхӑтрах сиплес тата вӗсене ан пулччӑр тесе уйӑхлӑх пуҫланчӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Ӳт-тир ракӗ чирӗпе ытти онкологи чирӗсемпе танлаштарсассӑн иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ӳт-тирӗ ракӗ чирӗпе чирлекенсем нумай. Мӗншӗн килес-ши-ха вӑл? Уйрӑмах ультрафиолетран. Хӗвел айӗнче хӗрринче, ҫӗлесенче ытларах пулсан ку чиртен тата ҫутӑ ӳтлӗ ҫынсем асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫемьере е ӑрура кам та пулсан ҫак чирпе чирлекенсем пулсан хӑрушлӑх пур. Уҫӑ алӑксен кунне ирттерни чире малтанхи вӑхӑтра тупса палӑртма пулӑшать. Хальхинче онкологи диспансерӗнче хӑйсен сывлӑхне ҫӗре яхӑн ҫын тӗрӗслеттерчӗ. Тухтӑрсем вӗсен сывлӑхне ҫирӗп пӑхрӗҫ. Хӑшӗ-пӗрин сывлӑхӗ иккӗленӳ ҫуратрӗ. Вӗсене хушма тӗрӗслев тухма ҫырса пачӗҫ. Республикӑра кунашкал уҫӑ алӑксен кунӗсем татах та пулӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницинче профилактика кунӗ иртет. Нарӑс уйӑхӗн 11-18-мӗшӗсенче Канашри территорисен хушшинчи медицина центрӗнче тухтӑр патне лекес тесен регистратура урлӑ ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Паян Раҫҫейре наука кунӗ. Ҫак уява 299 ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра ӑслӑлӑх академине уҫнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. 2022-мӗш, 2031-мӗш ҫулсене ҫӗршыв президенчӗ наукӑпа технологисен вунӑ ҫуллӑхӗ тесе палӑртнӑ. Республикӑра та ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемпе палӑракан сахал мар. Вӗсенчен чи хастаррисене уявра чысларӗҫ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ, унӑн аталанӑвӗ ӑслӑлӑхпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенчен нумай килет. Ҫакна ҫамрӑксем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Наука кунӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче ҫӗнӗ центр хута кайрӗ. Студентсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе тӑван культурӑпа паллаштарчӗҫ. Ҫакӑнти ӑслӑлӑх ҫинчен те эпир хамӑрӑн йӑла-йӗркесене упраса хӑварасшӑн, вӗсене тума Йывӑр мар, ҫӑм кирлисем, ҫакӑн пек калӑпсем. А ҫӑмне мӗнпе ҫирӗплетеҫҫӗ? Ҫӑмне эпир ҫакӑн пек калӑпсемпе ҫирӗплететпӗр. Республикӑри учрежденисене ҫамрӑк кадрсене, вӗрентекенсене, ӑсчахсене илӗртме пулӑшу фончӗсем йӗркелеҫҫӗ, ҫӗнӗ лабораторисем хута каяҫҫӗ. Студентсем, аспирантсем, преподавательсем ҫак лапамсенче сӑнавпа тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫулталӑк аспиранчӗ, чи лайӑх ҫамрӑк тӗпчев конкурссем иртеҫҫӗ. Аслӑ шкулсенчи ҫамрӑк вӗрентекенсен уҫӑ лекци фестиваль те чи маттуррисене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Уявра ҫамрӑк ӑсчахсене дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Вӗсен тӗпчевӗсем Раҫҫей ӑслӑлӑхӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнасси пӗрре те иккӗлентермест. Уйрӑмах 2023 ҫулта ҫӗршывра педагог тата наставник ҫулталӑкӗ пулнӑ май. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ҫитӗнекен ӑру аллинче. 21-мӗш ӗмӗрти ачасен вара шкул саккинченех тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа кӑсӑкланса ҫӗнӗ тӗпчевсем йӗркелеме май пур. Ку енӗпе аталанма вӗсене кванториум технопарксем те пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри ӑслӑлӑх кунне халалласа Шупашкарта инженери хакатонӗ тата шкул проекчӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗсен ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Шупашкарти «Кванториум» технопаркра хушма пӗлӳ илекен Владимир Казаков кӗнекесем хумалли ҫӳлӗк ӑсталанӑ. Ӑна вӑл пӑлан евӗр тунӑ. Ҫак хатӗре ытларах шкулсенче усӑ курма пулнине калать каччӑ. Владимир пек маттур ачасем «Кванториум» технопаркра татах та пур. Ӑста вӗрентекенсем вӗсене мӗн пӗчӗкренех пурнӑҫшӑн кирлӗ проектсем ҫырма хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗчӗк проектсем пулсан вӗсем пӗр уйӑх хушшинче хатӗрлеҫҫӗ ҫак пӗчӗк проектсене. Пысӑк проектсене вӗсем ҫулталӑкӗпех тума пултараҫҫӗ. Тата калас килет, вӗсем проектсене пӗччен кӑна мар, командӑпа тӑваҫҫӗ. Ачасем шкулта ҫеҫ вӗренеҫҫӗ-ха. Апла пулсан та вӗсем усламҫӑсене тата ӑсчахсене кӑсӑклантаракан проектсем ҫырма пултараҫҫӗ. Наука кунне халалланӑ тӗл пулӑва Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» технопарка ҫӳрекенсем те ҫитнӗ. Ку пирӗн хай-тек вӗренекенсем, IT енпе вӗренекенсем, цифровой технологисене лайӑх пӗлекен, ӑнтӑлса, интересленсе, кӑсӑкланса ӗҫлекен ачасем ӗнтӗ. Паян вӗсен 2 сехет ҫурӑ хушшинче машина Голдберга шутласа туса кӑлармалла. Ҫакна эпир ӗнтӗ, эп хам та эксперт пулса тӑратӑп та, экспертсем хакламалла пулать. Ҫакӑн пек мероприятисем иртни питӗ хаклӑ тесе шутлатӑп. Чӑнах та кирлӗ ачасене. Ачасем хӑйсен талантне кӑтартма пултараҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса командӑсенче, ушкӑнсенче ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Прорыв 2023 ятпа иртекен инженери хакатонӗнче ачасем «Голдберг» машинин модельне ӑсталас енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑксен тӗрлӗ хатӗрпе пӗчӗк пайсене сыпӑнтармалла. Ҫак кӑткӑс ӗҫре физика тата электротехника тытӑмӗн саккунӗсене те аса илме тивет. Хӗрӳ ӑмӑртура Ҫӗнӗ Шупашкар ачисем маттуртарах пулчӗҫ. Анчах та ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемшӗн ҫӗнтерӳ мар. Тӗрлӗ шкулти туссемпе пӗрле ӑслӑлӑхсем патне туртӑнса ҫӗнӗлӗхсем пӗлни пӗлтерӗшлӗрех пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Георгий Кривошеин. Алькешри 206-мӗш ача сачӗ икӗ корпусран тӑрать. Унта 600 яхӑн пепке ҫӳрет. Вӗсене ҫулталӑкранах йышӑнаҫҫӗ. Шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсене ӳнер илемне туйма, пӗлме вӗрентеҫҫӗ. Ҫулсерен Елена Кадирова ертсе пыракан ача сачӗ республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе усӑ курса тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Ачалӑх сӑррисем иккӗмӗш корпусра пурнӑҫ кӗрлесе тӑрать. Пепкесем сывлӑха спортра, бассейнра ҫирӗплетнисӗр, вӑхӑтлӑ тухтӑр патӗнче тӗрӗсленнисӗр пуҫне пултарулӑх енчен те хӑйсене пур енлӗн кӑтартма пултараҫҫӗ. Солнышко, солнышко, греет и печет, Освещает солнышко синий небосклон. В хороводе солнышко дружат облака. Наступила яркая, нежная весна. Телейлӗ ачалӑх. Ачалӑх мӗн вӑл? Юлташсемпе пӗрле уҫӑлма кайни, тутлӑ ҫимӗҫсемпе сӑйланни, юратнӑ чӗр чунсене ачашлани тата ытти те. Ача-пӑча канашӗнче садике ҫӳрекенсем Ольга Булыгина воспитательпе пӗрле тӗрлӗ ыйтусене уҫҫӑн сӳтсе яваҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑл Раҫҫей шайӗнче иртнӗ педагог-психологсен конкурсӗнче хутшӑннӑ. Психолог пулма эп шкул вӑхӑтӗнченех ӗмӗтленнӗ. Шкул хыҫҫӑн вара хамӑрӑн педагогика университетне кӗнӗ. 2015 ҫултан вара ача-пӑча садӗнче педагог-психолог пулса ӗҫлетӗп. Раҫҫей шайӗнче хама кӑтартни мана пачӗ питӗ мана пулӑшрӗ малалла аталанма, хам профессине тата хытӑрах юратма и тата эпӗ тӗрӗс вырӑнта ӗҫленине мана тепре тепӗр хут кӑтартрӗ. Ача садне ҫӳремен ҫемьесем валли 2018-мӗш ҫултан «Ҫемьепе хӑнара» проект грант пулӑшӑвӗпе пурнӑҫланать. Ҫамрӑк ашшӗпе амӑшӗсем воспитани енӗпе хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пама пултараҫҫӗ. Кӑшӑл чир алхаснӑ вӑхӑтра онлайн мелпе халӗ вара ача садӗнчех Пӗрле консультаци центрӗ ӗҫлет. Унта аслисене ал айӗнчи хатӗрсенчен теттесем ӑсталама, пепкесене тӗрӗс калаҫма тата ытти енӗпе вӗрентеҫҫӗ. Пире кунта вӗрентеҫҫӗ ачасем валли разные япаласем тумашкӑн моторика валли. Ман ача кунта ҫӳрет. Мана кунта питӗ килӗшет, ӑна та килӗшет. Вӑл кунта питӗ хӑвӑрт калаҫма вӗренчӗ. Кунта питӗ пулӑшаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ. 206-мӗш ача садӗнче пурте туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ енлӗ аталанма, конкурссенче хӑйсене тӗрӗслеме Елена Владимировна пулӑшнипе палӑртаҫҫӗ шкул умӗнхи пӗлӳ ҫуртӗнче вӑй хуракансем. Коридорсене чӑваш эрешӗсемпе илемлетни те пепкесене пӗчӗкренех тӑван тӑрӑхри культурӑпа паллашма пулӑшать. Патриотизмла воспитани енӗпе ман питӗ вӗрентес килет вӗсене, ӑнлантарас килет. Мӗн вӑл тӑван ҫӗршыв, мӗн вӑл хамӑр ҫуралнӑ ен, хамӑн ҫемье, хам пурӑнакан урам, хам ҫӳрекен ача сачӗ. Пӗтӗмпех вӗт-ха вӑл ҫавӑнтан пуҫланать. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те ача садӗнче пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пирӗн кунта 25 камера. Мӗн пулса иртнине садикра веҫех тӗрӗслесе тӑратпӑр. Мӗнле пулсан инкек-синкек сиксе тухсассӑн сасӑпа хыпарлама пултаратпӑр. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче кӗҫех «Баланс» нейростуди хута каймалла. «Кӗрен слон» мультимеди студинче ачасем мультфильм ӳкереҫҫӗ. 3D студире вара интерактивлӑ хӑйӑрпа тӗнчен хуть те хӑш кӗтесне те лекме пулать. Виҫӗ енлӗ пичетлекен принтерпа тӗрлӗ эрешсем ӳкерме, теттесем хатӗрлеме те май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Хӑрушлӑхсӑр ачалӑх. Раҫҫейре пуҫарнӑ акци Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑшне пепкесене автомобильпе турттармалли йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Водители должны знать, что в вашей машине перевозится ваше счастье. Машинӑра пепке. Ҫак паллӑ ҫул ҫинче тимӗр утпа пыракансене асӑрхануллӑрах пулма ыйтать. Водительсене питӗ тимлӗ пулма хистет. Ку кирлӗ ҫӗре инкексӗр ҫитме май парать. Юлашки вӑхӑтра ачасемпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ҫакна чакарас тӗллевпе тин ҫуралнӑ ачана сыхласа хӑварас тесе роддомран илсе тухнӑ чухнех автокреслӑпа усӑ курмалла. Кун пирки эпир пулас амӑшӗсемпе лекцисем, мастер-классем, тӗлпулусем ирттерсе каласа паратпӑр. Автокресло ачан пурнӑҫне ҫул ҫинче сыхласа хӑваракан япала. Унпа усӑ курма ашшӗ-амӑшӗн нихӑҫан та манмалла мар. Пепкене ача ҫуратмалли ҫуртран киле илсе кайнӑ чухне инкеке лекнӗ тӗслӗхсем те сахал мар. Профилактика ӗҫӗсене ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ те. Иртнӗ пилӗк ҫула тишкерсен кӑтартусем савӑнтармаҫҫӗ. 20 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 15-ӗшӗн вилӗмӗнче ашшӗ-амӑшӗ айӑплӑ. Сӑлтавӗсем те паллӑ. Хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххипе усӑ курманни, ачасем ятарлӑ ларкӑчра пулманни, ҫул ҫинче пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыни. Пӗлтӗр ӗнтӗ ҫак январь уйӑхӗнче питӗ пысӑк инкек пулса иртрӗ. Ҫамрӑк семья Чӑваш Ене пирӗн возвращаться тунӑ ӗнтӗ. Анчах та ҫак федеральный трасса ҫинче водитель питӗ хытӑ хӑваланнипе икӗ уйӑхлӑхи пӗчӗк ача тата хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗсем те пирӗн ҫул ҫинче ҫак инкек пулса иртни пур. Ҫавӑнпа та эпир ҫак мероприятисенче яланах сыхласа хӑварасшӑн ҫак ачасене мероприятисем ирттеретпӗр. Тӗпренчӗксен шӑпи ашшӗ-амӑшӗн аллинче. Аслисем ҫул йӗркине пӑхӑнсан кӑна вӗсен пурнӑҫӗ сыхӑ пулӗ. Ку ӗҫре «Хӑрушлӑхсӑр ачалӑх» акци пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.